أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Дала боху: «ХӀай ийман диллина нах, шу дӀа ма хьовсадойла-кх Дела хьехорах, шу даьхнино а, шу доьзало а. Ша Дела хьехорах дӀахьовсийнарг мила валахь а, даьхнино а, доьзало а». Ма тамашийна болх бу-кх, АллахӀо хьайна деллачуьнца хьайна деллачух дӀаверзар. Мила ву хьуна даьхни делларг? АллахӀ ву-кх. Мила ву хьуна доьзал белларг? АллахӀ ву-кх. Дала боху: «ХӀай ийман диллина нах, шу хӀусамнанох, шу доьзалх шуна мостагӀий бу шуна». Дакъазаваьлла-кх дуьненех лаг, эхарт дицдина. «ХӀай ийман диллина нах, – боху Дала, – шу дӀа ма хьовсадойла шу даьхнино а, шу доьзало а Дела хьехорах. ДӀахьовзийнарг мила велахь а ша, уьш дакъазабевлларш бу». Уьш дакъазабевлларш бу. Аша даьхни лойла оха шайна деллачух, боху Дала. Хьан киснара ма дац иза, хьан ницкъаца ма дац иза, ахь бахьана лелийна АллахӀо делла ма ду хьуна иза. КӀезиг эхь хетар ма ду, кӀезиг ийман хилар ма ду. АллахӀо хьайна делла долу даьхни ахь АллахӀе юхалург ца далар. Оха шайна деллачух даьхни лойша сагӀина, боху Дала, шайга валар кхачале. Масала, хьоьга валар кхечахь, стенга са тасур ду? Шуьга цхьаьнга валар кхачале. Адам даларш дийр со эр ду-кх: «ХӀай везан Дела, хӀай везан Дела, со тӀаьхьататта, со ма валийта, ас сагӀа даллалц, со дика стаг хиллалц, со дика хир вара, со ма валийта», – эр ду цо, валарчу висча. Делахь цуьнан хан тӀекхаьчча, и тӀаьхьа а тоьттур вац, я хенал хьалха йийр вац. «ХӀай везан Дела, ахь со тӀаьхьатеттача», – эр ду цо, – «ас сагӀа лур дара, со дика хин вара». Делахь АллахӀо Ӏожалла тӀекхаьчча тӀаьхьатоьттуш ма вац цхьа а. Цуьнан сатасар ша лечу хенахь сагӀа далар хир ду-кх. Маца? Ша валарчу вижча, хӀокху дуьнен чу дӀакъаьстачу хенахь, валарчу шена тӀедиъча тасур ду со са. Цхьа воккха стаг дагавогӀу суна дарбанцийнехь хилла волу. Хан воккха вара иза, со цунна зерате ваханера дарбанцийне. Лоьро цуьнга аьллера: «Хьо дуьненан даьхни долуш вара. Хьан доӀа хӀаллакьхиларе дирзина ду, цхьа 2 миллион ахча хьашт дара хьуна, и ахча лахьара хьо хьуна дарба лелор дара», – аьлла. Цо элира: «ХӀан-хӀа, Делан возалло лур дацара-кх, и миллионаш дахарча, корта къежбелла сан, маж къежделла сан, шайн дарбанаш леладе аса ахча Ӏадат», – элира цо. БӀаьрмециг хилира цо шен даьхни царна, шен дегӀана и хьовзо а. Цул тӀаьхьа и дегӀ гӀелделла, валарчу вирзинчу хенахь, элира цо: «ХӀинца оьцур дара аса доӀа», – аьлла. Лоьраша элира: «Хьо тӀаьхьа виси хӀинца», – аьлла. Хьажа, ша шен дегӀана ца хьовзийна-кх цо и. Со цунна тӀе а ваханчу хенахь дарбанцийне и валале, маьнги тӀехь вара иза, куьг лестош вара иза. Цо элира цуьнга: «ХӀай шайх, хӀай шайх, хьажа, тахана сайн долахь миллионаш долуш, хӀокху меттахь леш ву-кх со, могушалла ца эцалуш. Соьга элира доӀа эца, ас и ца ийцира сайн. Делахь хӀинца со леш ву-кх сайн долахь миллионаш долуш», – элира цо. Цуьнан бераш, цуьнан даьхни декъа ойла еш бара, дуккха а даьхни дара цуьнан кӀел дуьсуш. И валарчу вирзина ма вара. Со и волчу цӀа веанчу хӀокхучу дийнахь соьга хаам беара, и воккха стаг дӀакхелхина аьлла дарбанцийнехь. Дуьнен чуьра дӀавахара иза. ВаллахӀи, цуьнан бераш ма гай суна, кешнашкахь и дӀавуллучу хенахь, и хӀокху дуьнен чуьра дӀавалар цунах баккхий буьйш самукъадалар ма дара церан юьхь тӀехь хаалуш, хӀунда аьлча цунна кӀел буьйш дуккха бахам ма бара царна. ХӀара даьхни, хӀара дуьне ду-кх цунах диснарг. Цо маж къежъеллалц, корта къежбаллалц цо гулдина долу диснарг цунах. Тахана иштта тӀаьхьабисина болу доьзало ахь цуьнга аьлча, хьайн дена тӀера маьждиг догӀахь, хьуьжар йогӀахь, нахана гӀо дехьа, хьан дена ял хилира аьлча, дийр ду ас Дала мукъалахь, дийр ду ас Дала мукъалахь, цара хӀумма а ма ца до. Цундела хьо дийна волччул хьайн даьхни царна хьайн пайде хир дерг леладе.